uria nwake mutongoria wa kiama kia PNU arai mwena wa kaunti ya Embu, akibingura obisi ya kiama giki icigo ngurani cia kaunti ino. Peter Munya aragwatanite na uria wari mwandiki mukaru wa ukui Kenya, Cyrus Njiru, kuria marugurire obisi mwena wa Kiritiri, Kianjokoma, Manyata na marikiria tauni ya Embu. Akiaria mwena wa Kianjokoma, Ngavana Munya augire ati aria onthe marenda iti ngurani magirwe gutigira ati nimeka kambeni cia thayu na itari na irumi. Tupige kampeni ya amani. Kuna haja utukane mtu. Kuna haja ung'oe mtu meno. Sasa ukimng'oa meno umepata kura? Sasa umening'oa meno yangu, nimeenda sina meno sasa. Sasa umepata kura? Kwa sababu kura ni ya hiari yangu, iko kwa mfuko. Unitusi, unigonge jiwe kichwa ama ufanye nini? Kura iko wapi? Mpaka nipeleke kwa debe haujaipata. Kwa hivyo, tutafute kura na njia ya amani. Nake PS Cyrus Njiru arauga ati no nginya andu onthe meyumirie vandu vonthe Kenya yarumagwo ca kura, niguo gutigira ati ni makacagura atongoria aria marenda. Kura. Iyo voters card ni igutuvotithia kuthiria mbara Embu County. Ni mwanyita vau? Ni undu wa mwauga ni murenda kuthura PS Njiru. Mutai na voters card, tokwa mukakanda. Ngiripotera Weru TV kuma mwena wa Kianjokoma, kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki.